Thupilte bung 5 chang 1 apat chang 23 chan. A thupi: Chawntha huailo ding a hilna. Chang 1. Ka cha, ka pilna thu ngaitha'n la, hetthiamna thu ah hin la bildaw in. Chang 2. Suangtua thiamna la vop a, la muk in hetna a vop theina dingin. Chang 3. Numei thanghui muk ah chun khuaizu a va tha ngal a, a kam le sathau sâng in a zol zawi. Chang 4. Ahinla, a tawpna chu gamsai gual in a khan, chemjam himtu sâng in le a him zawi. Chang 5. Thina lam zuan in a chia suk in, a kalsuan chun Sheol lam a zuan hi. Chang 6. Hinna lampi a mansua in, a lampite chu a zui khial ta'n, maleh ama'n zia chu a he puai. Chang 7. Tu'hin ka cha, ka thu hi ngaitha'n la, ka kam ah thupawtte hi kihei mangsan kin. Chang 8. Ama chu gamla tak in pêl mang inla, a kotbul nai in le chia kin. Chang 9. A chutiloleh, la za umna chu hung bei intin, la dam sung ah zangaina dong lo in um kha'n la. Chang 10. Chutileh, gamdang mite chu la nei nunna chun hei tai inla tin, la sepgimna chu het ngailo mite in a um kha'n a. Chang 11. La taksa leh thazung a kân phat leh, la hun tawp lam chu kâna'n hung man tum kha'n la. Chang 12. Ziaphat chuleh, bangtidan ah thununna ka la huat ah, ka lunggil in zilgaina chu ka la ngainêp ahi ta di aw. Chang 13. Ei hilte thu ka la zui pua'n, ei zilgaite lam ah ka bil ka la daw ta pua ngal a. Chang 14. Ahin, kei la mipi kikhawmte lak ah hin, siatna huaisia tawp tuk ding chu la ka hi ta mai in, hun ti ding la hi ngal a. Chang 15. Nangma tuibêl ah kipat in tui dawn inla, la tuikhuk ah kipat chun tui thâl in. Chang 16. La tuinâkte chu gamtin a pût in, kotzing tin ah chun tui luang ding ahi nam? Chang 17. Ziate chu nang â ding bep hi henla, mêl hetlote kikoppi kin. Chang 18. La tuikhuk chu maljawl in um henla, la khangdawng lai zia chung ah lungdam in. Chang 19. Sazuk chal doi um tak leh sazuk pi nal tak gual in, bangtik lai leh âng lai chun hung hi lungkim zing henla, a doichâkna chun hung hi lim zing ta hen. Chang 20. Bangtidan ah nang ka chapa'n numei chavai la lop a, thanghuainu chu âng lai sia ding la hem? Chang 21. Lalpa'n mihing lampite chu a enkai zing in, a lampiteu chu a enchian zing sek ngal a. Chang 22. Migilo chu ama gitlona ma ah awk intin, ama gitlona khahul ma ah jêmchak in um in a. Chang 23. Thununna a tâksap ziakin thi'ntin, a ngol bêk ziakin gammang in au.